Kisu Riang, Muranto Riang, Rubita Riang, Mirili Riang, Jurita Riang, Dobi Mohon Riang, Romita Riang, ake Luchonboti Riang. Total Rangthahani 20 poribar, Khaspaini 10 poribar. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsago! Lamsago, lamsago! Yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsago! Lamsago, lamsago! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bosorni lamsago! Lamsago, lamsago! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsago! Lamsago, lamsago! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Hambai jotono. Bharatiya Janata Party, BJP no yak kaiye Tipra Motha no chwng phaimo. Dirgo dino chwng tongsalai phaimo 2015-16 sio chwng BJP prothom yarwng khe tangsa phaimo chwngno tango. Tamo sio dorona 10 bosor no histi 8 bosor ka thangha. Oni man sio chwngno prothom protibad chwngno khai phiha. Neta toktor mui khai phiha. Buibi khe chwng khe bo hathai bo siri ya. Ma bo khe ya khe neta. Khenai khe bo be phai to aichu phainai khe bo chwng porangjak. Asari phainai chwng porangjak, aichu phainai khe bo bukcha hinwi khe tonwi mangmi chwng bono haya yang thangye. Aini bosi nok thapra chai 2023 o kham thanai ma. MLA sahib soho, SDM soho, tohsil soho, forester soho khe thangkha ye photo butra ba peda biri chokta bo mai ya khe. Tini dabi dawa bo mai ya. Khe kna jaga bo chwng swisakmo bo kwrwi, khasakmo bo kwrwi. Mobile phone khema pina to chwngno romnai bo kwrwi kha thangkhe. Jobi rok proman phone thai ha, chini khasimo chwng se thang sini ha. Purbe chwng tongmung, chwng chamung, aini chini loge se ang thang se ang hiye khasuk ya. Tini o phailai jam se chwng le bono. Umon sola no tini aini para ni joto jan yak siyak rani chwrai khna na chika hano phai uno tei duje phaimon siya jotono khakchang ya. Bahana kheno chwng phailai pha, tini chwng 20 poribar bai khai phailai jamo, bai kok bai no rohor phailai phai jao khakchangmo bai. Aswk nai kol bo chwng ha, bono khakchang chwng phailai ha, Tipra Motha, ayuk lokthok. Tongmani. Age khe booth president. BJP ni. BJP ni tabuk khe booth president. Tabuk bo. Hinkhe tabuk tam bagwi BJP yakarwi tabuk Tipra Motha ni bana romna nangkha. Abo no je swkang khe borok khe chwngno booth president songpaimani yago khe chwngno khe borok khe mungha khupo lampo maya khe chwng call khema porjonto receive kheya khe chwngno aswk khe dam kheya khe bonchito lamchito khe man kok ye chwng abono gin saye chwng bubagrano uansukma bai khe abono twiye chwng pho lama thangha hinwi hinye phaimani. Bubagrano hamjagwi tak Tipra Mothani bana romkha na. Ari hiye phaimani. Bwswk family, bwswk voter rok tini joining khaikha? 54 poribar, 96 voter. Tini rok. Nini bumung khe? Beburam Reang. Joining program wngkha obo kisa. Belai khe hambai, jara norok bibhinno channel ni jara media phainai rok, social media theke suru khe print media, jara electronic media jara tongnai rokno. Tini belai khe poilano jara nai tongnai rok, apnani channel ni madhyome Ingraji nobo borsoni poilano bosor kwtalni hambai yapharo, jate borokni poribar, borokni obo kaham kwrwng tongmanthung. Tini belai khe ang tongthai ma tongkha bosor poila ba bosor jorago. Ani jara dirgo dinni kwmajak hai bwthai rok, ani kwchwng rok ba ani chuto bai booth president BJP ni, ani bondhu bo block bo daityo tongo, BJP ni mondol rok bo daityo tongo, bo tini ani loge phaikha. Tini total Purbo Malidor bisi Hajirai Roajapara bibhinno different different parani Rangthahani, Rangthaha Chaudhary parani 20 poribar, 20 poribar, 20 poribar. Erpore Khasmaini 10 family, Molidonni tin family, erpore Kolonini char family, erpore nini Budbar Ramni ek family, Toblajoini dui family, Hajiraini dui family, Bironjoini 12 family, ebong Gonoramni char family soho total 54 family, 96 voter. Jeta chini borokni soi sakor tongo, chwng oro kuno bua join laiya, borok nije statement rijak. Tini ei je chini oro je vote phaimani ang mone khaio, obo bubagrano hamjagwi. Tini dirgo bosor BJP sabka saath sabka bikas hinsa elaka current kwrwi, twi kwrwi, lama kwrwi, kuno sujog subida kwrwi, borok je poristiti o tongo, kaje borok bisas khaikha BJP mane jumla, BJP mane thok party, BJP mane sampradayik party, BJP mane dhormo jatpat khlainai party, oboni bai borok bisas largwi Bubagra ekmatro chini bobisot, Bubagra ekmatro chini bikolpo, Bubagra agami din chini bwsa bwtwini bai samung tangnai, elakani bai samung tangnai, jatini bai samung tangnai, Bubagrano bisas khai borok tini chini Tipra Motha party phaikha. Ang tini block president hisabe ebong elakani MDC hisabe ang borokno khabai khubai tinini simi ani Tipra Mothani party, ani Bangla kokbai sana thangkhe gorer sale phaikha. Ang bisas khaio, oboni bai dhormono bisas khaio, dhormo joy, odhormo binas khoy, jotha dhormo totha joy. Ei je odhormo party, BJP party, dhormo bai rajniti khainai rok ekdino Tripura rajyoni bilupti wngnai, sara Bharat borshoni utkhat. Hambai.